I know that you love me, but you won't treat me right. If you do good in the day, you're gonna do wrong at night. But ain't gonna wear it, ain't gonna raise no sin. I'm going back to Fried Pine, down in sweet old Dixieland. You can love me in the morning, you can love me late at night. You don't have to worry, I ain't gonna treat you right. I ain't gonna worry, ain't gonna raise no sin. I'm going back to Fried Pine, down in sweet old Dixieland. Every time you kiss me, make my love come down. Sometimes I believe you're the sweetest girl in town. But I ain't gonna wear it, ain't gonna raise no sin. I'm going back to Fried Pine, down in the old Dixieland. Babe, I know you love me, you won't treat me right. All you wanna do is that fight and fight. So I ain't gonna wear it, ain't gonna raise no sin. I'm going back to Fried Pine, down in sweet old Dixieland. Buenas noches, Bar de Blues. Estoy con el señor Carlos Bada en la guitarra haciendo un fragmento de Friars Point Blues, el blues del punto del fraile, lugar bien conocido por los Robert Lynn McCollum, de quien vamos a hablar hoy. Alrededor de 1935, en Luisiana, Robert Lynn McCollum participó de un hecho violento. Al parecer, le disparó a un tipo. Tuvo que huir para evitar la acusación. Para muchos, esa es la verdad detrás de la supuesta aversión de McCollum a los centros urbanos y su preferencia por el paisaje campero. Según esta teoría, en vez de evitar las calles céntricas por desconfiar de los citadinos, Robert se preocupaba por ser identificado y terminar en la cárcel. Cambió su nombre de McCollum a McCoy, apellido de soltera de la mamá. En San Luis, McCollum, devenido McCoy, grabó para el sello Bluebird y se convirtió en sesionista de la compañía, participando tanto en guitarra como armónica. Grabó con los siguientes nombres: Robert Lee McCollum, Robert Lee McCoy, Ramblin' Bob, Vagabundiante Roberto, y Petey's Boy, el muchacho de Pedrito, en honor al guitarrista Petey Wilstrau, alias el ahijado del diablo. Hasta el fin de la década, McCoy vivió principalmente en ciudades. Punto y aparte. En la década del 40, los músicos que calentaron la escena de San Luis emigraron a Chicago, donde McCoy grabó el blues del punto del fraile, que hacíamos un fragmento al principio. La letra habla de una mujer que lo ama y lo maltrata, se porta bien de día y mal de noche. El refrán: no voy a preocuparme, no levantaré arena, no iniciaré una discusión. Me vuelvo al punto del fraile, bien dentro de la vieja y dulce tierra de la marmita. Marmita, olla de cierre hermético, ideal para cocinar guisos y mermeladas. McCollum vuelve a casa para comer comida casera. La interpretación va por mi cuenta. Punto y aparte. McCoy puso una tienda de discos en el sótano de la casa de su hermano, quien también se mudó a Chicago. Recuerda a Big Joe Williams: Robert nunca permanecía mucho tiempo en ningún lado. Iba y venía. Tocaba en un montón de clubs con Sonny Boy y otros. Tenía la tienda de discos y otros negocios. Lo siguiente era que empacaba todo y se iba. Volvía al país de pie grande, el Delta. Ganaba mucha plata. De vuelta en Arkansas, Robert descubrió que se habían olvidado de él, pero no de su blues grabado en 1937. El halcón nocturno merodeador, Prowling Nighthawk. Cambió entonces su nombre artístico otra vez, pasó a ser Robert Nighthawk, Roberto Halcón Nocturno. Compró una guitarra eléctrica y en Helena consiguió su propio programa de radio, La Hora de la Harina, Estrella Brillante. Ganó fama en sus pagos otra vez. Su hijo, Sam Carr, se mudó con él y empezó a cobrar la entrada de los shows,
a $1 por persona, el público a veces llegaba a 300 personas. El chico también aprendió a tocar bajo y batería. La audición radial prosperó. Tras 15 años sin verse, apareció su vecino, primo y maestro, Houston Stackhouse, quien formó parte de la banda por 2 temporadas. Después renunció porque los tratos de Robert con el dinero le parecían poco claros. En 1947, Nighthawk volvió a casarse, segundo matrimonio oficialmente. Virló su segunda esposa al chico Ike Turner, famoso, ¿no? Más tarde, va. Ella se llamaba Hazel Momon, con quien tuvo 3 hijos, Nighthawk. Al parecer fue padre por todos lados, el amigo. Con Hazel vivían en una habitación de hotel en Clarksdale. Cruzando el pasillo, Robert tenía una novia, Ethel May. Por si fuera poco, contrajo nupcias con una Beatriz en San Luis. Según Sam Carr, Beatriz tocaba batería y cantaba. Hazel Momon también. Y Ethel May grabó para el sello Aristocrat de los hermanos Chess, presentados a Nighthawk por Muddy Waters. Robert la pegó con ellos, escribiendo su hit Sweet Black Angel, Dulce Ángel Negro. B.B. King grabó una versión del tema y le puso un nombre accesible para la audiencia blanca, Sweet Little Angel, Dulce Pequeño Ángel, sacó el negro del nombre. Además, Robert Nighthawk grabó en el sello United, discos de gran calidad y pocas ventas. Al final, se cansó y volvió al sur. Punto y aparte. El armoniquista Nat Armstrong cuenta una historia de principios de los años 60 en un boliche de Hughes, Arkansas. Estaba tocando con Robert Nighthawk y Joe Willie Wilkins cuando llegaron al pueblo otros músicos de renombre, James Peck Curtis, James Starkey y el amigo Houston Stackhouse. Nat Armstrong los vio asomar la ñata y salió a recibirlos. Le dijo a Stackhouse, cuyo apellido puede traducirse como casa de Apilar: «Tenga cuidado, señora Pilar, el halcón está adentro». Houston contestó: «Dígale a su halcón que se mueva del camino. El águila ratonera, sopilote o buzardo ha llegado. The buzzard has arrived». Tocaron hasta el amanecer sin parar. Primero de pie, después sentados y al final, según cuentan, en sus propios charcos de pis. Manto de piedad, punto y aparte. En el año 64, en Chicago, otra vez y tras 12 años sin sacar discos, Nighthawk grabó para los sellos Testament y Chess. Apareció en un documental de la TV sueca y en la película And This Is Free, y esto es gratis, tocando en la calle Maxwell Street. Dio shows en Canadá, pero su salud ya fallaba. Volvió al sur, volvió a Helena, cerca de Dundee, donde vivía Sam Carr, su hijo. Al morir Sonny Boy Williamson II, Robert se encargó del programa de Sonny Boy II, El Tiempo del Rey de la Galleta, King Biscuit Time. En 1967, Robert hizo sus últimas grabaciones con la banda de su amigo compinche Houston Stackhouse. Stackhouse, atención, vamos llegando al final. Gracias, Bada, por participar. Gracias, Bar de Blues. Stackhouse lo llevó, después de que Robert bebió un whisky malo, a una curandera. Atención, ella dijo que sufría de la vieja hidropesía, sentenció. El mal lleva ahí mucho tiempo. Si hubiera sido buen cristiano, podría haberle hecho mejor. Robert Nighthawk murió el 5 de noviembre de 1967. Dijo Sam Carr: amaba a Helena y lo enterré ahí. Pusieron la lápida después. Se desconoce el sitio exacto donde está enterrado, su parcela, donde queda. Gracias, Bar de Blues. Ain't gonna wear it, ain't gonna raise no sin. I'm going back home, but I know sweet old Dixieland. Ajá. Buenas noches.